täna on 24. detsember ja ma ei teagi, me teeme jõuludrifti või. Et mingi punt on koos, jõulud on peetud, kingid on saadud ja läheme vaikselt, hakkame programmiga pihta, et mingi võõras rahvas ootab meid Tõrvandi terminalis, aga hetkel läheme, võtame laini kompakti, ajame tolle soojaks ja siis vaatame, mis saab. Merry Chrysler! Merry Chrysler, yes! Merry Christmas, everybody! Lähme sõitma. See eputab või? Veits silm või? Last night fun! Läks veits kuradi pikale kurv, noh. Päris hea. Ja inimesed tagant tulevad. No nii, olen vana Võru peal, paneme lainile kaamera pähe. Mul on kaamera klaasi peal, sul on kaamera peas. Meil on siin jõuludrift, keegi ei saanud jõuluvanalt kinke, tuleb driftima raisk. Kütuse raha saime, jah. E36 kompakt, E46, E46, E36, E46, E36, E46. Jõu kõigile. Jõuludrift, nii. 36, 46, veel üks 46 ja üks 36 ja Omega ja Audi. Audi tõmbab alati välja kõiki. My existence can't resist us. Clearly I find myself inside a shelf. All of these pages Tiit raisk. Got all my introspect. Mirrors they don't reflect all of the things that we do. My existence